Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphanta neli ahin pen ningkan sama kardom nangpajir-iklo, kardom. Nelitum asapso kasiksak dokok ajoine si penang an ajir keding sitame video kimi upload pon-ik longledetlo. Lasi kadokave sitame diya pon-ik tha. Nanglitum akanghon lapen ranam hirjume pen nelitum Karbi Official YouTube channel sitame first payment deng pon-ik longlo. Lasi nelitum first payment ko-an long pon-ik ma lapen ke labangso payment kelong pon ko-an ajir keding-ik ma ilitum labangso video along chethan pon-ik sinang. Tangte pini avideo pangcheng pon-ik lonang. I can fly. Kechengsi kadokave aphan sitame nelitum Karbi Official YouTube channel aputhak ison sonni pachini pon-ikji do. Nelitum Karbi Official YouTube channel kangpu pon arni lake 28 September 2022 arni. Lapen ke labangso arni pen amatsi nelitum video upload pon pangcheng pon-iklo. Lapusonsi nelitum video upload pon-ik bomlo, lapen ke nanglitum akanghon long pon-ik bomlo. Nanglitum lapu-an kanghon dokok ajoine si nelitum achannel sitame chiklo ejon angbongsi YouTube Partner Program kejoin dun nangji aputhak kenangsot 1000 subscriber lapen ke 4000 hours watch time nelitum complete pon-iklo. Nelitum achannel 1000 subscriber lapen ke 4000 hour watch time kepleng pon-ik arni lake 23 October 2022. Lapen ke nelitum sitame YouTube Partner Program kejoin pon lake 25 October 2022. Puthot YouTube income kedeng pon longji aphan identity verification lapen tax information nelitum apply pon lake 2nd November 2022. Labangso arni amatsi nelitum apply-iklo lapen ke labangso arni amatsi nelitum aphan nang accept pon-iklo. Nanglitum ahokpet lapu-an kanghon nangpajir dun ajoine si nelitum achannel sitame 26 February 2023 arni nelitum achannel sitame 10,000 subscriber nangpleng pon-iklo. Pini arni an total video pen nelitum achannel 1 million across views long pon-iklo. Lapen ke total ke 90 plus videos nelitum upload pon tang-iklo. Penang an avideo along ke nanglitum kanghon nangpajir dun-ik-olo lapen ke ning chingsam-ikpiklo. Nelitum Karbi Official YouTube channel ahin pen first payment kedeng pon long arni ke lake 22 February 2023 arni. Nanglitum kadokave sitame chini pon-ik tahai po. Ilitum YouTube Partner Program join-et lote ilitum monetization long pon-ikpo. Labangso monetization ajok pensi ilitum video along ads kevang mate hala advertise kevang pensi ilitum tangka long pon-ikji. Video along ads vanglote ilitum aphan YouTube sitame ilitum aphan earning nangthak pon-ikpo. So earnings do-an ilitum aphan Google AdSense alongsi nangthap piji mate nang send pon-ikji. YouTube nangkesend do-an earnings ilitum $100 plengple chiktak ke ilitum earnings cho-en longle, bank account along sitame nangle-ik-e. Neli labangso video along ke nanglitum aphan detail avideo ke nangpachini pon-ik thekthedetlo. Lasi diya pon-ik tha. Neli nanglitum aphan sitame nelitum first payments mate total earnings kelong pon ko-an-ik ma neli screen along nangpaklang pon-ikpo. Nelitum first payments lake $110 an sitame long pon-iklo. Nanglitum sitame $1 pen Indian currency ke ko-an-ik ma nanglitum chini pon-ikji. Lasi ning chingsampiklo nanglitum nelitum achannel aphan lapu-an kanghon nangpajir dun thek apot. Non aphrang sitame lapuson thakthak akanghon nangpajir dun-ikpo pusi ning chethelo. Non aphrang kevangji sitame nelitum la-an sose video kelangme kelangme nanglitum aphan kevan pon-ik thekji aphansi nelitum bor-i pon-ikpo. Neli labangso video pen ajok ke nanglitum aphan all details avideo ke pachini pon-ik thekthedetlo. Lapen ke neli pachini pon kechokche kelele do-an ke nang diya pon-ik det tha. Neli lam kaningje pon kechokche do tahai. Lasi kadokave sitame diya pon-ik tha. Nanglitum labangso video kelang pon ning chingsam pon-ik pulote video aphan ta nanglitum jirpo jirpi atum aphan sitame share pon-ik tha. Lapen ke video aphan sitame likes lapen comments ta pi pon-ik tha. Nelitum prapjin pen non video kimi sitame kevan-ikji aphansi bor-i pon-ikpo. Kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta ning aklong pen suri suri akardom nangpajir dun-iklo. Nanglitum ajoine si pini arni an nelitum achannel sitame lapu-an chingthur pon-ik theklo. Tangte pini avideo ke pon-ik avelo. Kardom.